Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavên min bo we û bo mêvanê mî rûmetdar jî hene. Mijara xeleka bernameya me îro li ser fêlbazî di nerîna zagonî de. Gelo çi wateya têgeha fêlbaziyê ye? Çi amûrên fêlbaziyê hene ku mirovê fêlbaz bi kar tînê bo kedxwariya kesan di hundirûyê civakê de? Gelo çi sedemên belavkirina diyardeya fêlbaziyê di hundirûyê civakê de bo çi yan em dikarin bibêjin gelo civak wê çawa xwe ji fêlbaziyê biparêze? Di çarçoveya vê mijarê de û bo bersivdana van pirsan em ê mêvanê xwe re gengeşe bikin. Ji xwe mêvanê me jî mamosta Ednan Hesen parêzer. Mamosta tu bi xêr hatî. Sax be mamoste, xêra Xwedê li te be, sax be. Her wisa mamosta Rêbîn Hesen ew jî parêzer. Mamosta tu jî bi xêr hatî. Xwedê xêrê bide te, spas, saet xweş. Ez gelekî spasiya dikim mamosta Rêbîn, ev cara siyem e ku tu dibî mêvanê xeleka rewş û bîr. Lê vê carê mijarek bi taybet e zagonî ye. Ser çavan, sax be, Xwedê ji te razî be. Em hêvî ne ji xwe bi rastî mamosta Ednan mijarek wisa zagonî ye, qanûnî ye, mijarek pir giring e û pêwist e jî ku kesayet di hundirî civakê de pê bizanibin da xwe jê biparêzin. Em bêjin wek fêlbazî di aliyê xwe yê zagonî de gelo çi wateya wê heye? Belê mamoste, fêlbazî bi rastî di madeya 260 ji zagona sûckirinê a Bakur û Rojhilatê Sûriyê hat pênasekirin. Em bêjin ew kesê ku dihêle kesek din mal û milkê xwe ê tê veguhestin û ê neyê veguhestin û belgeyên fermî ê navberoka wê soz hebe radestî wî bike têxe bin kontrolê xwe de û xist bin kontrolê xwe de bi riya fêlbazî. Em bêjin bi erebî jî dibêjin طبعا الاحتيال هو كل من حمل الغير على تسليمه مالا منقولا أو عقارا أو أسنادا تتضمن تعهدا أو إبراء فاستولى عليها احتيالا. تمام. ئەڤە ئەو کەس بژی وەک داناسینێک زاگۆنی لەسەر الاحتیال ئەو فێلبازی گەلۆ ئەو مرۆڤێ محتال ئەو مرۆڤێ فێلباز هەلبەت پێنگاڤنانە تavêjê wa ew pêngav çi ne dema ku dixwaze ku fêlbazî li kesekî bike di nûrî civakê. Rast mamoste bi rastî sê gav hene ji fêlbazî re. Ew fêlbaz tê derbas dibe. Em bêjin a yekemîn karê xapandinê. Duyemîn em bêjin ew ketina kesê hatî xapandin ketina kesê hatî xapandin di şaştiyê de. A sisiya jî em bêjin ew kesê ku hatiye xapandin bi karek malî radibe dihêle ku mal û milkê xwe radestî kesê fêlbaz bike. Bi rastî ev her sî gav gerek em bêjin girêdanek navbera we de hebin. Girêdan navbera her gav û gava ê berê wê ne. Em bêjin karê xapandinê hişt ku ew kesê hatî xapandin têkeve şaştiyê de. Girêdanek sedemî navbera we de. Ew şaştî hişt ku mal û milkê xwe radestê kesê fêlbaz bike. Û ew şaştî bi xwe ji karê pêlbaziyê hatiye. Rast e. Rast e. Yani wek bijî em bijin ji karê xapandinê hatiye. Encamê encamê xapandinê. Encamê xapandinê. Ew şaştî ji ber ku kesê fêlbaz wî xapand ji ber vê jî ket şaştî. Rast e. Ji xwe encama wê şaştiya hîna Çi bû? Radestkirina Radestkirina mal û milkê xwe. Rast. Belê. Mamoste Rêbîn, tu dixwazî ser zêde bikî li ser mamoste Ednan yan em pirsekê ji te bikin? Na bi rastî mamoste Ednan ez dibêjim bi nerîna zagonî a bi taybet a rêveberiya xweser anî ser ziman. Ez tişkî zêde nakim ser. Enha mirov dikare bibêje enha sedemên ku ew kesayet mana ana mamoste got ku karê xapandinê heye ne? Dema ku fêlbaz wî karê xapandinê bi kar tîne li beramberî kesekî ne ew kesê niha di çawa bandor dibe ji karê xapandinê ku ê fêlbaz dike. Sedemê çi ne wilo pê bawend bandor dibe? Bi rastî ji xwe gelek sedem hene. Lê em karim wilo tiştê e herî ke li welatê me ana bêtir ke fêlbazî bê sedemê wî nayê sereke. Ji xwe destpêkê em bêjin xizanî, em bêjin feqîrtî ew jî bandora a herî giring û a herî ke bandorê li ser kesan dikin. Yanî kesin hene. Tu xwendina wa tune, tu mihneta wa tune ye, tiştekî di destê wa tune ye. Ve rêbazê fêlbaziyê bi kar tînin ji bo jiyana xwe yê rojane pê berdewam bikin yanî. Ve vana a sereke em karin bêjin. Sedemek jî civakî ye. Eva civakî ye rast im. A di dua em karin bêjin kêm perwerde. Yanî an em bêjin Welatin hene xwendin lê tune ne ya xwendin lê kêm e yan ew xwendina a pêwîst ke ke bibe ji bo ke xwe biparêze ji vê sûcê hanê tune yî. Yanî dibistan tune ne, cê perwerdê tune, navendê ê perwerdê li cem wana kêm in û him jî asta a xwendinê li cem wana gelkî kêm e. Fel vê de nizanin bê fêlbazî çi. Mirovê fêlbaz. Mirovê fêlbaz dema ku van kara dike ji ev sedemê ne. Lê gelo kesê ku bandora fêlbaziyê li ser dibî ê ku mal û milkê xwe radestkî fêlbaz dike ew sedemê yên bêjin çi ne? Bi rastî yekî xwedî mal e mirovekê fêlbaz li rastî wî hatiye û bi bikaranîna xapandinê hiştiye ku malê xwe radestî bike. Rast. Çi sedemên vê yekê hene? Hey ana lê xwastin civaka me ji xwe em li em ana parêzin em li dadgehîn em ev tişt bi gelkî bûyî weke afak em karin bêjin. Diyardeyek çi? Bû diyardeyek giştî di destpêkê em karin bê tama jî. Tama yan bê çavbirçîbûn. Kesên ana hene wek dizanim mamoste li vir perin çêbûnin li welatê me. Bûyî bi dolara te xwe bi dolara dipeyivin. Di vê de ew kesê hanê dihêle nerîna wî heye dixwazin malê xwe zêdetir bikin. Em bêjin kesin kapitalîzmayê dixwazin her tim serwa wana zêde bi û him jî zêdetir bibin. Fel dibin çilo dikin van kesên ê li Ke xwedî kêm perwerde, kêm kêm mêjî, kêm çîk bandorek li wa dike bi awayekî neyînî ne bi awayekî bû. Ve li vê de dihêle ke ew bandora hanê tesîrek gelkî çîk li ser civaka me jî dike. Ve ji bo wilo em bêjin a a herî giring Ki ji bo ku em vê çika hanê em biçewisînin û em jî kêm bikin divê em perwerdê giringiyê bidin perwerdê. Na mamoste ew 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 kat bijî ji bo parastina kesan û civakê ji vê yekê em karin pişî paşê nake. Lê sedema ku fêlbaz dikarê di hindurî civakê de bilive. Nebînê sedema êna ku çandeya zagonî di civakê de kêm e. Rast. Ji xwe ma ana me got ew jî girêdayî perwerdî. Yanî ana em bêjin ji ber ana gelek pirsgirêkê me civakê çêbûne ev dorpêçkirina ana ku li ser welatê me çêdibe. Kes nima vala dibe û em bêjin ez aloziyên ê xwendinê cem me kêm in. Yek jî em bêjin wek nizanin bê ana Ev sûcê hanê yan zagona me a rêveberiya xweser hatiye em bêjin uqûbekirin. Fel vê de çanda a zagonî cem e bi rastî gelkî kêm in. Vê de bi rastî pirsgirêkek pir mezin in û ew jî dihêle dikevin xelk dikevin xefka kesê sê fêlbaz yanî. Em karin. Ji xwe mirovê fêlbaz weke dibêjê di Di axeka nezan de davkên xwe yî fêlbaziyê vedide û mirovê ji xwe hejar bê, nezan bê yan em bibêjin bandor li ser îrada wî hebê, li ser vînayî dikeve vê davkan. Ber em her cem mamosta Adnan. Ana mamosta te got ba got hin pêngavên fêlbaziyê hene lê ji bilî pêngava mana mirovê fêlbaz tête xuyakirin wisa Zanebûnek pêr heye. Zanyar e weke dibêjî alim e di karê xwe de. Helbet edewatin hene weke dibêjî amûrên wî hene. Em bêjin ew ew fêlbaz çi amûrê wî hene da ku karê xwe yê fêlbaziyê bi şêwazekî wisa hesan di nava civakê de bi kar tîne û weke niha mamosta Rêbîn jî ku davkê xwe vedide li pêşiya kesên ku dixwaze fêlbaziya wî bike ya wî bixapîne. Rast e mamoste. Amûrê fêlbazî henin. Xwe pênc amûr in. Bê yek ji wa pêlbazî. Mebest jî radibe bi karik tê xuyakirin. Dihêle ku karê xapandinê bi awayekî hestî bê xuyakirin û derdixe bi awayekî madî. Ji bo. Kesê hatî xapandin baweriya wî bi kesê fêlbaz were. Belê. Yani ev ev yek jê. Yek jê min em mînakî bidin. İstimal el-desais weke İstimal el-desais rast e. Ana kê bura dixwazim bi erebî jî bêj ji bo temaşevan ji me fêm bikin. Rast e. İstimal el-desais yani bibêjin el-qiyam bi a'mal zahiriye û maddiye mehsûse. يجعل فعل الخداع وجودا حسيا وماديا يعني وكان حتى وكتب يعني ام بيجن اها جبو باوريا كسي هاتي خاپاندن بكسي في البازور كارك رادبه افكار هستيه ماديه جبو جو مروفان بخاپين ام بيجن ميناك بيجن انا ارمانجاوي او هستيوي ارمانج دكي راست باندور الهستي كده كو ji vîna xwe bikeve bê îrade bê. Rast, rast. Wek mînak ser vê na meselen avakirina pêşgehek wehmî. Ji bo gomal têkeve destkeftî wî di. Biriya vekirina mektebên pir mezin zengîn xuya dikin. Yani wekî şerîkeke ji xwe ava bike. Rast. Bak hatî wilo faxir bin. Go dixwazin mirovan bixapînin wê şerîka ku em ên bêjin pêşgeha ku em ê ava bikin. Ji bo siyolet têkevin destê we de em bêjin sehmê we li vî şirket heye, siyolet, fêda we tê de heye. Mirovan jî dibînin wela pêşgehek mezin in, mektebê we fexm in, mela emaliyê heye em bêjin. Radibin ew jî emwalê xwe milkê xwe radestî wa dikin. Ev me got dest dest pêlbazî ya di duwan bêjin çêkirina derewik got kesik sisiya bipejirîne heta got niyeta wî zelal be. Tamam. تلفيق أكذوبة أيدها شخص ثالث ولو كان حسن أني أم بيجن آسسيا ظرفك توانكار Yani mesela wek niha derew jî mirov karî mînakê bî ji bo temaşevan jî bêhtir bikevine Mînak mesela bîkûn perê me li yekî heye û min yek xapandiye gel min rûniştiye ez bê ka ez bûynar biştexilim bê ka perêm bîne wê pere radestî min bike ber vîna li esas inu ev pere çi nin mamoste li esas ev pere sefqake yan em bêjin heqê bidaet e inu xuya dike ez tecirim. Vê de ca tiştek heye mamoste. Ew kesê sisiya çê dibe ku hesen niye be, niyeta wî zelal be, hayê wî ji meselê tune ye. Taban ji aliyê sûckirinê jî tiştek ser tune ye. û hebe ku xwe jî mutewate be yani pê û hebe ku mutewate be zanibe niyeta ew kesê fêlbaz çi ye û meqsed mebest jê çi ye. Em dibêjin îca ji aliyê sûckirinê ev dibe şirîkê kesê fêlbaz. Dema ku haya wî jê vê yekê hebe. Dema ku haya wî ji niyeta kesê fêlbaz û meqsedî wî na ew jî dibe şirîkî wî na. Tamam. Wek wek me got hinek hene jî feqîr in yani nizan bê mesele çi ew jî dikevin meselê de bes hayê wa ji meselê tune ye. Em bêjin asisiya zarfek got got tewenkar amade kir ew zarfek jê sûd girt. Wek mînak jî zarfek amade kir ew ê kesê mucrim ew in tewenkar. Yek mir yek mir mesela. Mamosta bibore berê mînaka xwe bêjî. Ana ev zarfê gote gotî kewdan ew nîr. Gelo girêdayîne bi kesê ku fêlbazî ser wî tê kirin ya em bibêjin zarfekî îctîmaî ye civakî ye. Ya ne girêdane bi kesê fêlbaz mamosta. Kesê em dibêjin zarfek tewenk got tewenkar amade kir ew zarfek jê sûd girt. Yani ew kesê fêlbaz fêde ji vî zarfa. Em bêjin ewa ew zarfê got amade kir yek wefat bû mesela yek mir wê kesê fêlbaz wê her cem layê ê mirî wê bê perê me li bavê we hebûn biriya belgehek sexte. Sened muzewwer sened deyn çêke muzewwer bi bê wela bavê we berî wefat bibe perê min lê hebûn. Em bêjin mesela zarfek jê sûd girt vê fêde girt karkerek xwezayî karîtha tebîî em bêjin wek em bêjin erdhej zilzalek çêbû wê kesek were fêlbaz e wê were xwe yanî pere bide hev ji bo ku esas bide kesê ku zirar li we hatî ji vê erdhej taban niyeta wî fêlbazî wê ew pere ji xwe bibe. Em bêjin a çara. Bikaranîna malê tê go ê go tê veguhestin û ê neyê go veguhestin û bi xwe zani go ne ji mafî wî nayê go vî malî kar bîne û kar tasarrufê tê de bike. Wek mesela ana mirovek eqar gicem wî heye. Firot yekî çû firot yekî din. Ew mesela em bêjin kemînak Ew kesê fêlbaz berê wekîlê kesik bû. Wekîlê kesik bû ser emwal û milkî wî na. Ew ev eqaretê here muwekil muwekil ezil kir. Wekala wî ezir kir. Piştî ku wekala wî jî ezir kir dire tasarruf vî mal û milkî wî esas inu ew xwediyê vî mal û milkî. Vê dema miste gerek tasarruf. İdaret Çê nabe. Wek ana çê dibe mesela ku ew kesê fêlbaz here xanîk kirê bide. Ev nabe fêlbazî. Ji ber ku ne teserrufe îdarayê. Wilo cara mirov dihesê ku wisa qanûn mewadê qanûnî wilo nêzîkî hev in. Yani ana mirov niha li gor vê çika te tezwîr sextekarî tê re derbas bû. Bê milk li xêr firotina milkê Ji bilî mirov tê. Ew ewaya hinekî wisa hesasiyet em bêjin di navbera van cudahiya van mustelahatê qanûnî de heye. Gelo mirov çawa bêhtirîn fêlbazî bêhtir di ku de bêhtir xuya dikî? Fêlbazî bi amûr xuya dikin. Amûr. Ana mamoste we sedemê ku civak dikeve fêlbazî do anî ser ziman. Bi rastî Her kes dikeve şaştî de. Ev dimîne gorî amûrê muqne û cidî. Amûrin henin sadecin, amûrin sadecin. Nakevin serê me de. Û eynî wextî amûrin henin bêjin cidî ne yanî tu çiqas ketî perwerdê de, tu çiqas civakî bi tê wer xapa. Mirov digihîne bawerî kê. Mirov digihîne bawerî kê. Rast. Bele. A pênca mamoste. Aha, hîn jî Em bêjin navik mustear bikar bîne. Ew heval navik derew. İsm mustear ew sife kadîb. Mesela bê ez tacirim. Navkî mustear navkî navê tacir kî xwe bike ji bo teamulatê wî ticarî. Em bêjin heval navik derew bêje wala wala ez hindamê munezemê me. Henekê xwe yek bixapîne got heger Tu dixwazî tevlî vî munezemê bi, tê pere bidim ji bo ez te tevlî vî munezemê bikim. Gelek mînak hene bas em bêjin. Gelek mînak. Yek xwe bike endezyar, yek xwe bike pizîşk. Rast, rast tamam. Evaya wek bêjî gelek cara civakê de hatiye bikaranîn ta giha belkî di nav parêza bi xwe de jî ev çik çê bûye. Yek xwe dike parêzer û dawî derdikeve ku wîna jî kulîca ev amûr gelek in pir in bi rastî. Mamoste Rêbîn anha bes afwan pirsa tenî din hebû şeqê din got nerînê erê mijar bil te veger ji bo em demê gelekî ji mamoste Rêbîn jî nastînin. Mamoste ew pirsa hanê ez ê ji me got Sedemên ku kes kesek ya cîvak dikeve bin bandora mirovê fêlbaz de. Lê em ê weke dibêjê ji bo parastina civakê û kesan ji vî karê sextekarî ew karê fêlbazî. Em dikarin bêjin em ê çawa kesekî yan em ê dirya ragihandinê re em ê civaka xwe biparêzin ku fêlbazî êdî hew kes bikeve bin bandora fêlbazan de. Rast e. Mamoste gelek rêbaz hene em karin civaka xwe em kesan biparêzin ji fêlbaziyê. Yek jê ana em kesin hene fêlbaz in di civakê de xuyan in. Mero kesin hene ji ne ji zindanê derdikevin em wan nas dikin em karin wan bişopînin. Ez îro bibînim mamoste Ednan kesek fêlbaz pêr meşiyayî. Ez jê re bêjim mamoste hayê tişte hev ev kesê hanê berî niha karê fîlbaziyê re bûyî. Ser asta kesayet. Ser asta kesayet. Yani em bêjin hayê tu jê hebe ev kesê fîlbaz e tu pê bandor nebe min e berî niha karek wilo kiriye. Em bêjin diriya bernameyên me ana ê em bêjin amûrê ê tewasil ê civakî. Bêjin Facebook, WhatsApp Diriya ragihandinê re. Diriya ragihandinê yanî bi ragihandinê de van kesê hanê diyar bikin. Carna ana tu dibîne ser Facebookê belav dikin dibê ev kesê hanê min e hayê we jê hebe. Ew kes we wî nas dike. Evana çentê pîjina yan ê tiştek ji destê wana direvîne hayê we jê hebe evaya kesekî duz yan filbaz nasib li sûka Ferat beriya fetrakê çêbû. Derbasî sûka Zêrçiya a Qamişlo bû yekî fêlbaz. Gelek zêr birin ser bingeha û em ê sûdê bidim we yan çi bibin hîn doza wana li dadgeha me li Qamişlo wekî fêlbaz bû henekê xwe ba kir û çîk bû. Bêjin wesail tewasul îctîmaî bi rastî bandora wê gelkî heye. Ana tiştik heye li cem li gaveke heye li cem li dadgehê. Kesek fêlbaz dema biryar derkevit heqê wî de wî sûc dikin wî salekê di dua siya de hepsê dibînin di zindanê de. Ew sûcî wîna belav dikin di riya kovara re û him jî di riya rojnamevana. Rojman di riya cerîda di riya kovara de êrê fermî cem ronahî heye rojava wana navê wa belav dikin. Ji bo çi ji bo xelk wan nas bikin û vay ev kesî hanê fêlbaz bû me hikmek lê birî û hay we jê hebe ji bo ke di pêşerojê de û zan bê ev kesî han fêlbaz ji zindanê jî derkeve wîn xwe biparêzin ji vî çikê. Tiştek din heye em karin bêjin divê me navendin ê perwerdê ê xas ê taybet a çand çand çanda zagonî wek te anî ser ziman destpêka heleqê mamoste bi rastî gelkî kêm e. Em bêjin navendin ji vî hawê bên avakirin û ji xwe hêviya me heye ke vî karî ra bi yekîtiya parêzeran. Yani bernameyên taybet ser zagonê bên çêkirin û ev tiştê ana me anî ser ziman û mamoste anî ser ziman kesin xelk divê guhdar bin û baldar bin ser ji ber bi rastî bûyî afak di civaka me de. Yani bandora wê gelkî heye li civaka me û dibînin heya niha sînor jêr nehatî danîn. Tu tu parêzer mamoste tu dibîne dadgeha me. Bi dehê dawê wilo serê sedî belkî 30 40 ke nisba rêjeyê kem jêr deynin belkî zêdî çilî sedî bûne ev dozên ê fêlbazî yên. Divê em bêjin yekîtiya parêzera bi yan jî kesî hiqûqnas yekî zane di zagonê de derkeve ser be qenala derkeve ser yan jî perwerde li cihên taybet bên dayîn wê baş bi yanî. Yani em bibêjin ana bernameya rewş û bîr diriya wê re Erê em spas dikarin bêjin ev ya belavkirineke ji bo ji navbirina vê diyardeya bi rastî jî bo aliyê wek dikarin bêjin bo diyardeyek civakî ji ber ku rêjeya pir e. Mamoste tu nebînî eva ku fêlbazî di civakê de peyda dibe ji sedema ku bawerî di wê civakê de heye. Rast. Rast ana ji xwe ana bandora sereke ke li civakê dike ana haliyen ew ji ber bingeha avakirina civakê bawerî ye. Li vê de bêtir ew civaka ku bi xwedî bawer dikeve fêlbaziyê de. Ana berê civaka me berî em bêjin berî ku em bêjin me dîs bînin ser ziman berî ku do dolar derkeve yan çi bibe civaka me xwe baweriya wê na pir hebû bev. Yani yekî pere dan yekî bê ku bi belgeyekî tomar bike. Ew çîk hebû li cem me. Lê mixabin ana bêjin pere pir bûn û bûne dolar. Ara ev dozê dadgehê de ê ku fêlbazî ser hatiye kirin dibêjî ev kesê henekî hevalê min bû dostê min bû dihat cem dixwar dibixwar me ti carî bîr nedibir ku rojekê ji roja fêlbazî û bixapînê û Ana gelek dozê me hene ez dadgehê de ez ji moklê xwe dibêjim ez bê temam ma dizan pê û yanî perê wana gelek in bi hezarê dolaratan ez bê çilo te tomar nekir bê yaxî ez hevalkî min bû dostê min bû Ez û bavî wîna dost bûn, min ji bavî wir digot û ev tê çi wateyê mamoste wek an dîs destpêka ji ber çanda zagonî cem me tiştekî dî em ê em ê nîqaş bikin. Anha gelek cara ev tiştê wisa çêbûna tu nebînê ku tevî gobîr jî dibin. Ewna dibêjin dibê ez ê ji va baweriya min vî kesî heye. Çima ez yekî parêzer bênim û ez ê para bidim ê parêzer û ne lazim a. Wê pirê min vekirî. Rast. Ana bêjin ana. Vay jina wisa sedema cara ji ser kesayetan wilo ev kesê maldar. Ez ê bêjim. Em ê bên mînak ana em cem me du dadgeh hene. A rejîmê heye û a a rêveberiya xweser heye. Ana di çi doza ku li cem rejîma Sûrî ke rake divê parêzer ji ser lazim. Nas ki ji ber parêzer. Nekî mayî ke aliyê dadgeha a a rêveberiya xwe bi rastî bêtir ji ber dadgeha me civakî ye. Em bêjin dîwana edaleta civakî ye. Bêtir Giringiyê didin civakê û him jî ji bo ev qiyemiyan ev nirxê civakê di nav me de pêde bibe. Ew bawerî. Ve ji bo wilo mumkin e ha. Mumkin e ana rêveberiya xweser vî tiştî parêzer yanî muwekil wî îlzam nakin û parêzer bibe. Mamosta Rêber Rêbîn ana bi rastî me besta min ne wisa bû lê te mijarek baş te tanî ser ziman û da ber gengeşî. Mebesta min jî yekî maldar heye. Wek te ana te got hezarê dolarê wî heye. Hezara heye. Lê ew qîmî jî parêzerekî nake ku her eqdekî çêkî ya karekî bikî 100 200 dolarî bidê parêzer dibê parêzer ne lazim e xelas va me di navbera xwe de me me tîfaqekî çêkiriye û ez ê bigim perê xwe. Ev ca çi tiştek heye mamoste li vir tama heye li cem. Yani ana kesê êk ez ez dibînim ana dema ku doz radibin kesê ku xwedî pere wê ana hezarê dolara tama li cem heye. Yani naxwaze Qirşek ji perê wîna kêm bibe. Û dema tê jî te dî ême li cem me gavak pere gelek in jî em jî rêjeyek ji wê çika tehsîla wî mafê wî nadiparêzin dibên dibê gelek in. Yani ez ê çima bidim parêzerekî. Dima tu bo şirîkê mala em. Carna yanî ji me re dibêjin yan jî dibê û bê mamoste te çi kir ji me re erê te heqê min berê heq bû. Dibê mamoste me ne perê te mafê te hat hîmayetkirin me Parîs. Fe li vê de ev çanda hanê mumkin ev tema dihêlik insan. Belê mamoste em ji bo min ji mijara xwe dernekevin em ê herin cem mamoste Adnan anha me got ew aliyê amûrên ku fêlbaz wa bi kar têne. Wa gelo nerîna zagonî di vî alî de çi ye? Belê mamoste bi rastî zagon ev amûr dorpêç kir. Sedem jî dixwest ku karê xapandin sînordar kir. Sînordar kin. Sînor sînor. Bu xatirê jindirî dernekevê tevlî Ebeden nakev navbera wê de ji xeyrî karê xapandin ê ku zirarê digîne milkiyet û baweriya giştî. Ji ber ku amûrê fêlbazî pir in. Lê ê herî zirar û te'de digihîne malê alemê ev amûrê ê ku me anîn ser ziman. Ji ber vê jî dema ku dadwer sûcekî dinere gerek ev amûr sûcekî fêlbazî dinere gerek ev amûr ber çava derbas ke û ji xeyrî ji xeyrî va amûra nepejirîne. Wek ana me jî me got me got Amûrin henin, amûrin henin sadece ne muqni'in. Xetureta wa tune ye. Em bêjin kesê biçûçik nas dike bê ev ev xapandin bandora wê tune ye. Û amûrin henin yanî tu çiqas bike tune ke muqni'e. Mero dike. Helbet ji xwe sûn jî wê bêhtir bê ku wek eqûbe size jî wê bêhtir bê. Rast, rast. Anha rêveberiya xweser ew zagona êna cudahî di navbera fêlbaziya ku li ser erdê yan bêjin nav civakê de û a ku di aliyê elektronî de. Ew cudahî çêkiriye wek rêveberiya xweser. Rêveberiya xweser xwe sûckirina sûca fêlbazî em bêjin hebis ji sê sal heya pênc sal û xeramet 500 hezarî. Ev dema ku wek em bibêjin fêlbaziya normal be ya normal adî be normal be. Dema ku biriya şebekê biriya hasûb destê xwe deynî ser va emwala ew em bêjin xutat maliye ew beramic maliye ew wethaiq ev zagon vê halê çedidîne. Dike ji sê sal heya heft sal û xeramet ji xeramet jî milyonek. Belê. Rastî li aliyê rejîmê jî wilo heye. Bêjin zagona a Sûrî yani bêjin Na zagonê Sûrî çawa ye mamoste? Ew jî bi rastî ê adî ê normal ji sê sal heya pênc sal xeramet ji deh heya pêncî hezarî. Ema uqûbe zêde dibe dibe duaf. Dibe duaf ji aliyê xeramet ji aliyê xeramet û ji aliyê hebis jî. Hebis wek ma got sê sal dibe şeş heya deh. û xerame dibe ji 20 heya 100 dema go bifi'l şexs mesela Diya toreya يلتمس من العامة مالا لإصدار أسهم أو وثائق لمشروع أو شركة ما. دما جو يكي پرج عالمي تخواز جو تيخ شركة ده. ها؟ ودما جو يك مثلا پرجێکی دستینە أساس جو أو تيخ كارك عمومي أو إداري. بفعل شخص بفعل شخص يلتمس من العامة مالا لإصدار أسهم. بيجن بحجة وظيفة أو ادخال الشخص يعني مثلا بيجن بو ميناك بو بيتر تماشوان. يك دخوازي بو وظيفة. هذه هناك برجة بصي بيزيت بو وظيفة. راست. على أساس إنه صرف نفوذ جمعي على أساس إنه واسطاوي على أساس إنه دماغو برجي بخواز بو ويتيخ كارد تبي ظرفك مشدد. ودماغو برياش بريان بيجن شركات وبيشجهك بيشجه وهمينا برج عالمي تخوازن جبو أسهم ووثائق في مشروع تشيك. يعني بيجن أباد خطورتها مترسياي بهتر السر جواك جبو وساجي بيجن أو ظرفي أو نيريناك بهتر تنكرية مشددة. راست ما مست خطورة شباب بريا شبكة دقين خصوصيتي عالمي. وبريا كربون وظيفة أو ثقتها قشتي تشوسين. تشوسين. جبر خطورة جبر فيها تي. أها تمام. شكون تخصص بي برسيش يعني أنا بركي تماشى بيجي بيقالوا خطورة كده ما خطورتنا ودماكو بري مش مدستيني. يا وقت قوتي دماكو دقهي أو ثقة أو باوريا جفاكي أو بهتر خطورتها بهتر. راست. ماكو ماكو بخطورة ج ج باوريا قشتي هاتي جبر قلت شوسينه وش خصوصيتي مروفان. ما مستعدنا أنها دسبيكا دسبيكا خلكي ما بحث كر ما يكش كاري أو بيلبازية وفيلباز. يا بركي أنا هيك تماشون بيجي بيتشيف جدايدنا برواده فيلبازي يا بيلبازي وفيلبازي. شو جدايدنا برواده الخداع والاحتيال. راست. ولو جداهي كيدنا برواده. أه بيجن ما مست أو خاباندن أو بيجن خلكا إيه بنجهي في البازيرة. بيجن في البازي بي خاباندن في البازي بي خاباندن أفنابه. ويك جوان قافي إيجو تد درباز به. ما قلت خاباندن شي أو كاري مادي. وهستي إيجو خابينر بيراد به. جبوغو ميجي مروفان ونفيربونا وابتشوسينا. أم فقرن في البازي چیه؟ في البازي أو نيتا كنترول كرنا زندي للسرمال وزراية دقين مال وملكية. بله. تمام؟ جداهي الكويدا خوياتك النيتا كسي خابينر وكسي في الباز. أم بيجن كسي خابينر نيتاوي جو خستنا كسكي دفخ كيد. أما نيتا خاب في البازي في الباز كنترول كرنا للسرمال. هل في البازي فرح ترى بر فرح ترى. وهم بيجن يك جوان خاباندن ويك جوان غافي في البازية. يعني جرى جي براسيل جواكا ما دوسا جهافناي جودا كانت بيها مخادعة أو محتالة وك بهف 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 كارتين. بلي ما مستا ريبين أنا بيجن وك دعالي زاكونا ريفا بريا خسر وسا چه پسنداین دایا اف وقت بيجي توانا في البازية. شغل ما ما موسى هني سر زمان من تشكي دن إضافة بكن. جمل زاغونا آ سوچ کرنی آ باکور روجلات سوری ما دایا دسدو شیستی دسدو شیستو یک و دسدو شیستو دسدو شیستو دسدو شیستو یک و دسدو شیستو دو. قالا في تشتي كريم. ام بيجن تشتقدن ريفبريا خسر ام بعربي بي ما جرى مجرى الاحتيال. يعني بيريا اخ في البازي. يعني ابشي شو تاوي او كسي قد خت تشتكيد وزانب بين نكار بوي اركي هاني رابه. يعني جي. Bidaetek tişteke têkeve destî wî de û zane pê nikare bide yan jî zane pê ino heqê wê pêr tineke bide jî. Li vê de sûc kiriye rêveberiya xweser û hekmê wê şeş meh in û weramet jî 500 hezarê Sûrî. Yani em bêjin dîs yani ew jî kareka di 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 coka di coka fêlbaziyê re diherê. Rast e. Ma cara mecrelet. Eywa wek te got kurmancî coka a fêlbaziyê yani. Vê de mada 162 jî yani bê em kesek ana here em bêjin hotêlekê ya here xwaringehekê ya here cihekî ji bo xwarin û vexwarin û razana wîna pere pêr tune bin pere pêr tune bin heqê xwe razana xwe bide ya xwarina xwe ya vexwarina xwe bide ew jî mada 162 ewa ya rêveberiya xwe ser çî kiriye ew bes xeramet tenê ye yani û esbab muxefîfe taban Xerameta wî sed hezarê Sûrî ye. Ew esbab muxefîfe ji ber ku sankî birçî bû. Erê ji xwe ew jî li vî tiştî den yani ana mumkin li mer derbas bûye ev tişt. Gelek yani ji birçîbûn ji xwe dirin hotêla razên yan ya meqamê bixwe talîbî pere mirtin. Pere mirtin. Erê bi rastî Him sivik kiriye rêveberiya xwe ser weke ana macera mecera lehtiya coka a fêlbazî ye û a ji bo xwarinê û razanê wan e lê him jî weke ana mamosta anî ser ziman teng kiriye ji aliyê fêlbaziyên ê mezin yanî sê sal heya pênc sala û xerameta 500 hezar û dişedidîne gava ke sê sala heya heft sala Wekana mamosta Duriya hasûb amûrên ev teknolojî ey neh ana ji ber xisûsiyet bêtir û bêtir mebalixê dexm dirin û perê gelek dirin. Belê em ê herin cem mamosta Adnan ez dijim belkî dava me jî bi dawî dibe. Mamosta enha ji xwe her tawanek yan bijîn cerîmek erkanê wê hene bingeh û bintarê wê hene. Bijîn bingeh û bintarên Tawana fêlbaziyê çi ne? Bi rastî sûca fêlbazî du stûnê wê hene. Stûnik em bêjin madî, stûnik weteyî. Baş? Em bêjin stûna madî ji sê heymana pêk tê. Karê xapandinê, teslîmkirina radestkirina mal û girêdana sedemî di navbera wan de. Vê de jî em vegerin gavê fêlbazî, vê de jî girêdanek nû cem me çêdibe. Wek me got gavê erkana û wek em bêjin gavê fêlbazî sê hebûn xapandin, şaştî, teslîmkirin. Vê de jî erkan Em bêjin girêdanek sedemî navbera karê xapandin û şaştiyê ku kesê hatî xapandin tê dikeve û girêdanek sedemî di navbera şaştiyê de û teslîmkirina mal. Em bêjin karê xapandin hişt ku ew kesê hatî xapandin têkeve şaştiyê de, ketina wî di şaştiyê de hişt ku mal û milkê xwe radestî kesê fêlbaz bike. Ev stûnê madî. Stûnê weteyî taban sûckirina ew girêdayî bi derûna insan ve. Rast e. Sûckirina fêlbaz ji ew sûckirina mebestî. Divê agahî bigihêje kesê ku vî karî radibe bi hemû hêmanê wê. Ji ber vê jî stûna wetayî mebestik giştî heye, zanist û vîn, el-ilm el-qasd el-am min el-rukn el-ma'na, el-ilm wel-irade. Lê bi lê bi sûckirina fêlbazî ne hew mebestik giştî heye, mebestik taybet jî heye. بالإضافة للقصد العام قصد الخاص هي قصد الخاص هي هو من أحد الجرائم التي يضاف إليها القصد الخاص وهو بيجن نيتها كنترول كرنا مال نية تملك المال الذي يضع يده عليه هذا هري جرينجا او القصد الجرمي وكل بيجي راست آه. انا ببيجن او بوبورا ما مستا انا هتشك هي قانوني د زاغوني دا بيجن چالاكيا تاواني او النشاط الجرمي يعني بيجن انا الي احتيال دا في الباز وي بهترين نشاطاوي او چالاكياوي جرمي ويتش Tenê bi karanîna van amûrên amûrên fêlbaziyê yan tiştên din jî heye em bikarin bibêjin. Bes dubare bik mamoste. Di aliyê di aliyê çalakkirinê em bêjin neşat el curmî ê fêlbaz tenê girêdayê bi wan pêngava xetewatê ku davêtin yan tişt dî jî hene em bêjin pê re kar belkî tiştek din hebin. Bi xwe girêdan va pênc amûra û ne şert e ku her pênc amûra bi kar bîne. Yek tenê ku hebe kafî ye. Û belkî tiştek din e yanî. Ana belkî ev amûr hişt ku kesî hatî xapandin têkeve xapandinê de lê belkî ne ev amûr tenê belkî tiştek din hebe. Yani bibêjin ana pêngavek ten ji wawerê yan edewatek tenê were mutewefir bê mutewefir bi xelas. Suca erkanê kamil in. Rast. Tiştek din heye jî mamoste me ji bîr a kir ji aliyê sûckirinê el şurû jî heye. Madde 261 dibê Rejîmê ha û cem e jî muhawele tirtîkab cir. Hew muhawele tenê jî eynî sucê tê dixwe. Eynî sucê dixwe. Nehtkirina wî ji bo vê tawanê? Rast e. Û wek yani ew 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 şirû tê de dibê muaqab aleyh. Muaqab aleyh. Û ke'ennu ke'ennu irtekebe curm kamîle. Rast e. Tiştek din hebû mamoste. Em bêjin el fêlbaziya mustehîl e. Îstîhalet el ihtiyal. Vê de jî gerek em cuda bikin di navbera îstîhala maddî û qanûnî. Îstîhala maddî çima dibe îstîhale? Ji ber ku kesî hatî xapandin zane inu ev kesî hanê fêlbaz e. Mînak bîn mesela bê wala ez mudirê şerîka fulanî me. Rêveberiya pêşgehek ya fulanî. Bîkûn ev ev kesê guhatî xapandin ê gowere xapandin li wî şerikê kar dike. Û zane bê rêveberiya vê şerîket kî ye. Em dibêjin îstîhale maddiye ji ber ku sadec bû çikî wî mufdih bûn. Yan bê Yek her kes pê zanê wek bêjin. Yan bêjin meselen mirovek xwe dike xwediyê ol û necat el erwah û ev tiştê emûrê sadec û mesela wala mirovkî mirî dîsa eleqê eleqê dî hî yanî mesela bêjin ev îstîhala madî gava emûrê kesê fêlbaz mufdih bin. Yani xuya dike inu fêlbaz. Em em bêjin îstîhalak ev taban ev îstîhala madî sûckirin ser heye. Zagon ew sûc dike. Welew inu ermenc tune bû. Çarçoveya şirû de netîce tune bû, netîca curmî tune bû. Malê xwe radestî wî nekir, lê belê sûckirina wî heye. Em herin em bêjin îstîhala zagonî Gava ew kesê fêlbaz li malkî digerû bîkûn ew mal ê wî nayê. Besayê wî jê tune ye. Cehil fil qanûn. Ne fêrbûna qanûnê. Nizani ku ev mal ew bîkûn tiştê peyvê ku dibêjin rast bin. Ev jî sûckirin ser tune. Belê. Bi rastî dem bi dawî bû ca hemşarkê mamoste Rêbîn tî ji xwazê gotinek dawî bêjî. Erê bi rastî ji xwe tiştek hebû. Ana dema ke doz tê rakirin di riya em bêjin dozgerê de çi kesê bixwaze her doza xwe rake dadgehe û di riya dozgerê be. Dozger piştî wêna wî nîhanê ê fêlbaz dawe dike ke edile kafî bin wîna disekinîne û doza wîna derbasî odeyan dike. Odeya ke odeya cezaîl ceme heye a yekê. Wê çaxê ca ke hikim derkeve derheqî wîna wê mafê mirovan yanî çîk Ew gerek li pêşiya niyamê were girtin yanî mewqifkirin dema ku em sabit bin. Eywa rast e. Belê mamoste Rêbîn bi rastî da dem car kirine em. Tamam. Mamosta û parêzer Rêbîn Hesen ez gelekî spasiya dikim ku beşdarî vê xelekê bû. Wey spas û ez jî spasiya te dikim siber ev xelek gelkî giring bû. Em bi hêvîn ki muşahidîn jî yanî sûd jê girtibin ji ber bi rastî xeleke gelkî giring. Spasiya te dikin mamoste. Spas. Belê mamosta û parêzer Ednan Hesen gelek spas bo te jî ku beşdarî vê xelekê bû. Sağ be bi rastî kêfxweş bûn walla. Ji bo şirovakirina te û zimanê te yê resenî Kurdî tevî ku mamosta Ednan ji pêkhateyên Erebî jî. Sağ be mamoste û em em ez pêşniyar dikim ev mijarê ku bandorê wal civakê hebin hûn timî derxênin biriya wesail tewasul îctîmaî bêjin girêdayî bi zagonê bi qanûnê dizî jî mesela. Em bêjin xapandin tedlîs. Me xelekek ser diziyê me çêkir. Aha baş. Xwe hazir bikin tu mamosterê bî careke din em ê mijareke din. Dixêr ser çav. Belê. Gelek spas ji bo herdiya dubara belê temaşevanên televizyona Rojava. Careke dî em spasiya her du mêvanê xwe dikin û mijar bi rastî bi dawî bû. Mijar pir zengîn bû gelek Dem jî dixwest vîya wê em gihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvana din bimêne di xêr û xweşiyê de.